bener nih. Aduh, perut gue sakit banget ini. Ya Allah, perut gue sakit bener. Aduh, aduh. Orang rumah kemana ini? Orang ngurusin gue pisan ini. Aduh, aduh. Wet. Bola, trek nih. Motor ya udah punya ya, di HP main motornya. Aduh. Aduh. Wes, wes. Assalamualaikum. Salam. El. Woi, Gul. Aduh, tabrakan gue tuh. Dari mana lu? Dari rumah, no. Dari rumah. Lagi ngapain lo? Gue mau ngetrek ini. Ngetrek di HP? Iya. Canggih banget sekarang lu ya. Emang iya sekarang mah. Mana sih yuk, ayo. Iya, antar mama minggu pun ya. Iya, buset iya nih, aduh. Anak muda kita keluar kemana gitu ya. Bunyi apa dengerin gue? Oh, iya. Bunyi sih ngerintih begini nih. Lihat tuh depan yuk. Belakang nih kayaknya nih. Depan belakang. Belakang nih mah. Bunyi apa ya? Tuh dengerin lu. Itu suaranya. Ini ada yang lagi belajar ilmu nih. Gimana juga nih? Set ya. Apa yang dirasa ini orang kalau begini ya? Menghuni apa siapa ya? Coba kita lihat dulu. Gue sakit tadi nih. Aduh. Sakit bener ini. Aduh. Tuh kan surupan kali. Wah, ada yang nguasain awaknya nih yang begini mah nih. Apa begini? Wes, galak nih setannya nih. Pencet. Set. Bacain doa ya. Gua panggil dukun. Bisa lanjutan. Jangan lama-lama nih, orang perasaan gua nih. Bunyi orang enak kita aja. Buset nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bismillahirrahmanirrahim. Aduh, setan mana ini dia ya? Dari dukun kemana ini gua ya? Kong Lambe ada orang di rumah ya? Kong Lambe itu. Temperan setan merah ini yang dia. Assalamualaikum. Kong. Ya, ini rumah. Aki-aki kemana nih ya? Kong. Orangnya lagi nggak ada, tadi barusan pergi. Oh, ya udah, Pok. Makasih, Pok. Mana nih gue nyarinya ya? Ini kali. Sudah saya duga emang kayak begitu, Pak. Pokoknya emang estimasi di lapangan tenang aja. Kalau namanya sama saya mah urusan kelar. Yang penting ada pulusnya. Iya. Oke. Saya suka berbisnis dengan Anda, Pak. Siap. Lumayan kan begini mah. Iya. Namanya kita orang bisnis, ada rezeki mah, nang baik. Deh, mana nih ya gue melangkah? Ini siapa dia? Lama banget gue orang pakai kain sarung romannya. Pas banget lagi nih. Emang kudu dasar kudu tobat kali ya gue jadi preman begitu. Keren juga gua kalau begini mah. Duh deh, di musim yang sekarang banyak banget penyakit ini merajalela. Buat asem lagi. Amat ah. Kudu jaga, kita kudu waspada sekarang mah. Ganteng banget kalau begini mah gua rasanya. Hehehe. Wow, orang kayaknya orangnya. Hampir lah. Kong, ikut saya, Kong, ikut saya yuk. Kemana? Ada yang surupan, Kong, ada yang surupan. Apaan lu ini? Ada yang surupan, ada yang saya, Kong. Aduh, saya. Ah, nyebut apa mang, aduh. Galak setan ini kayaknya nih. Wes. Waduh, gue takut juga nih begini bagaimana ya? Ah, gue tinggal beda. Sanggup udah lama banget lagi dia bocah. Takut gua kalau begitu mah. Tinggal beda, galak setannya kalau begitu mah. Hei, Kong. Ada yang kesurupan setan. Kenapa lu? Kenapa? Henti dulu. Apa? Ilah, ya Allah. Kenapa ngomong bunyinya? Buset, setannya galak bener lagi. Ganggu lagi, gue tinggal dek-dek baik. Punya mau gue ajak ya gue. Takut kan gue kalau begitu mah. Ayo Kong, hati-hati kesurupan Kong, hati-hati. Yang bener lo. Ayo buru. Buru amat sih. Ayo Kong, buruan Kong. Aduh. Buset. Iya, ngapa sih? Ini yang mana? Sakit. Aduh, deh. Sini Kong, ayo. Orang udah kesakitan begitu, buruan Kong. Bujuk buset. Nanti dulu. Lu nyium bau bangke ora? Nyium nih Kong. Ngapa emang Kong? Ya orang gua kentut barusan. Bujuk buset laki-laki bisa apa lagi? Buru. Lihat tuh. Buset tuh. Udah begini tuh. Lihat tuh. Waduh, tuh. Bukan main itu mah. Taruh sini gua periksa dulu. Nih, tenang. Sini gua yang periksa. Bok, buset, pas banget lo di mari. Set pakai kecamatan. Buset, bukan. Oh, iya. Sehat lo? Sehat Lo dong. pulang dari dukun emang? Udahlah. Udah Kalau sehat kalau gua. kemarin gua ketemu si Anggur, orang ketemu lu ini. Aduh, pas banget nih. Kemarin gua puyeng ceritanya. Gabut banget gua di rumah di bete. Gabut lu ya. Ketemu cewek ntar malam. Bus, cocok itu mah. Saya udah di luar kepala gua itu mah. Tenang gue. Ayo berdua serius ada orang. Ya, ini gua lagi kabarin. Udah lu kabarin. Iya lah. Tapi mantap mantap. Buset. Wah, bagus deh ini mah. Ini ngomong-ngomong gua gerah banget sih kalau kemarin. Hidupin Ya, kipas hidupin. Buset, suara apa itu eh? Denger lu ya? Bang Kunying lagi ngegerung baik. Mengapa dia? Tah, setan pohon kapuk kali masuk ke awaknya. Emang ada bahaya. Iya. Ntar sakit gigi, ntar setan masuk. Gua mau ngeliat ah. Yuk, lihat yuk. Dari jauh bae lu. Aduh. Lu sono dari jauh bae. Emang udah lihat? Udah gua mah. Kapan tadi? Tadi galak setannya Gua bae. tadi di band bae lu orang kesurupan gua ngeliat udah ngolok gua. Sono dah lu. Mirip-mirip mah. Masalah gua. Buset. Kenapa harus kuning? Orang sih ada bahaya. Kalau orang sakit gigi kesurupan, ya ilah. Buset, setannya galak banget ono mah. Hi dia lah. Gimana kalau gimana tuh? Lu gua capek dulu. Diam diam. Jempol pegang, jempolnya. Jempol kaki. Iya. Buat aja dibungkus ku baju nyantin. Buset deh, ngelawan ini mah. Eta naon nyengklok haneupun bujal yang ontot. Wah, di sini nih panas nih. Panas di sini nih. Di sini nih yang gua rasa nih. Setan apa ini ya yang begini ya? Sim sim lam lam sebab pasilang sim sim lam metek liang tayang. Bah! Bah, hilang lo. Sudun kopi kali kong nih. Sudun kopi kali. Setan pengen ngopi. Udah apa. Tenang ini mah. Beres, udah kendalin. Tenang bae ini mah. Bener kong. Iya, tenang bae ini mah. Ya ngomong-ngomong nih, aus amat teman ya. Aus banget temannya. Mau air kong? Iya bagian air apa kek? Air kobokan nih lu ambil sono. Buset, lagi diliatin lu. Buset, ayo. Belum aja juga. Udah bagian nah, ayo. Banget. Ikut gue bae, nih gue mau ketemu nih, hajutan. Mana? Cewek ini tenang bae. Bener lu cakep ora? Cepat, ayo Kalau ada nunggu kesel banget gua. Gue tinggal lu. Cepetan, gua tinggal lu. Alhamdulillah mat nih kong, perut saya udah mendingan ini. Iya syukur alhamdulillah kalau begitu mah. Emang habis dari mana bae tadi tong? Kemarin kong kita nyalin bocah, orang temu-temu, Iya. hujan-hujanan. Iya. Tahu-tahu sakit perutnya sakit banget. Untung ada ngkong nih. Iya, makanya jangan suka ngayap bae. Sekarang masih musim penyakit. Iya kong. Iya. Mau bilangin be. Iya. Iya. Masuk dulu ya kong ya, sebentar ya. Iya dah. Aduh. Udah mendingan mah. Obat ini kong. Iya. Ngap banget gua rasanya kalau begini. Alhamdulillah mana duit ini mah nih. Ih, lumayan rezeki nomplok. Huhuy. Kong udah enak banget ini sekarang mah. Alhamdulillah, Ngopi ora kong, ngopi. Ora ah, gua mau langsung balik be, gua mau buru-buru gua mah. Iya. Ini kong, ada rezeki sedikit. Us, ontong kudu. Us, ontong kudu. Iya, ontong kudu. Iya. Kasih banyak nih ya. Kita ke dalam dulu ya. Iya. Udah mendingan ini enakan. Iya. Mau diantar orang ini? Ontong kudu. Entar ada bocah noh. Antar gua. Iya. Makasih ya kong. Iya, di sono dah. Jangan kudu ngayap bae. Gitu, enak gua. Mana tuh bocah ya? Nah, Kong, airnya muka nih kong. Lah, buset, bagaimana sih lu? Terus kita beli dah ya. Iya dah, beli dah. Kong. Ya, anterin gua balik sekarang ya. Udah bener belum? Udah beres, nama kelar. Boleh lo. Tenang. Iya, itu jin botol. Cuma tenang bae, udah jadi santapan gua sehari-hari. Tenang bae. Jin botol itu. Iya. Tuh yang setan merah, bukan. Daripada lu ngurusin orang pada kesurupan nih, mendingan lu ngikut gua. Waduh, bener banget tuh. Agak-agak montok kayaknya itu. Ini ntar juga dia nih ngebel gua nih. Waduh. Ada temennya orang, kan doang. Tenang betong gua mah. Aki-aki udah sembuh sama gua. Ya. Ya bukan, saya kaget kong tadi itu. Pokoknya besok kalau ada yang sakit bilang bae sama gua ya. Iya. Iya. Tenang bae. Woi, oh, bagaimana lo? Oh, udah waras. Buset, tinggal-tinggal wae aki-aki. Mamang gitu. Kayak kenal gua nih orang nih. Siapa nih kayak kenal gua nih orang nih beneran dah. Apa sih? Dulu, lihat belakang kupingnya, koreng ora. Loncong banget lu sama kaki lu. Wah, ini mah tuh si Alek tuh. Tuh, Si Alek itu. Waduh, Waduh lu. Ah, lu bujuk lu jadi dukun apa lu? Lu pada ribut amat sih. Ilah lu tenang bae urusan mah sama gua. Iya. Ilah gelak bae lu kor kayak kenal sama gua bae lu. Lah kan gitu belakang kuping lu koreng, gua tahu. Ih, bagian amat koreng gua besok sembuh. Banyak duit gua sekarang mah. Gua bilangin kunying lu kalau harus bagi gua duit lu. Ih, tenang bae ini mah udah tahu banget masalah duit mah bujuk buset deh. Di lemari gua liat lu aja. Iya, tapi dulu. Lumayan nih gua tau apa-apa kebagian duit begini mah. Lu ngapa lu? Urusan duit mah tahu bener lu. Ilah deh. Baru gak dateng lu. Tadi mana bae lu? Lu dukun palsu lu, nggak boleh begitu Lek, dosa Lek. Astagfirullahaladzim. Dosa, udah sekarang mah udah ada duit mah. Lah ilah ilah kan pakai dosa lu. Tenang bae mah kumaha. Ilah deh. Ntar gua bagi tenang. Ya, Lu bawa baca mantra apaan tadi tuh? Orang yang bisa sembuh begitu. Pokoknya mah Bapak Saman tenang aja Bapak Saman. Ya. Bapak Uli udah ada nih dapat bagiannya tenang bae pokoknya mah. Ya. Ntar gua bagi-bagi ya. Ya, boleh dah, Buset. gitu mah. Iya, jangan. Emang masih Alek. Iya. Sial banget tuh bocah. Bohongin gua. Bagi gua lu, bagi gua lu ya lu. Tahu dia ngomong apa pada nih. Gua intip dulu, bagian bagi-bagi. Ah, begini bae nih pada lu ya. Mending gua pada ke warung ya. Bari ngopi kita suruh di warung. Jajanin nih, dijajanin. Tenang bae. Nah, Cocok. begitu aman. Iya. Ya ilah, saya orang bakal lu kasih tahu Bang Kunying. Iya, tenang bae. Aduh, rahasia ini mah. Beres mah, ini mah. Ya. Langsung yuk. Sial banget bocah, gua bohong-bohongin. Woi, bocah sial-sial banget lu pada lu. Buset, takut juga apa tuh? Kunying, kunying. Lari, ada kunying, lari, ada kunying. Sial banget bocah. Gua dibohongin lu, sial. Sial bener lu, pada lu. Sini. Sial banget tuh bocah. Sial banget bocah, sial. Tuh. Lari baik kan dia mah. Kayak puyuh nyeruntul. Udah traktir gue kita deh, lapar gue nih. Ya, sama aku juga aus. Aduh, deh. Oh, udah lagi dia dah kalau makan yang lapar-lapar. Ya, kita malam ke rumah janda lah kita mah bareng-bareng. Makan leh. Ya. Ayo. Warungnya. Ya, Pak, warung. Mana lagi? Aduh, ntar dulu beda yang beli makan ya. Aduh, Iya. capek banget nih. Aduh, Allah. Pokoknya gua orang mau tahu tuh. Gua minta ayam-ayaman beda gua mah. Ya, ayam-ayaman miskin amat dong, makan ayam-ayaman. Udah buka cepetan, gue pengen lihat duitnya berapa. Mau apaan? Pizza. Udah cepetan, ambil dah ntar mah. Kenapa ntar gua bagi-bagi? Duitnya cireng. Cireng. Ini lah miskin amat. Buset. Gede enak kertas nih ngasih gua. Ya, buset, capek gue lari-larian. Lu makan itu sampai bongor ya. Nah, nih. Gimana tuh? Apa habis lagi ya? Udah, lewat punya. Capek gua. Untung udah jalan segera main-main ke rumah janda lah. Lu begini mah. Ya, El. El. Wah, lah lemes gua. Hah? Lemes gua. Habis berapa rit, El?